Buenas tardes, mi nombre es Nicole Sandoval y mi grupo está conformado por Melissa Trullo, Laura Rezarte y Stephanie de Ávila. Nosotros le vamos a hablar sobre la auscultación. Vamos a hablar sobre la auscultación torácica, auscultación abdominal y auscultación arterial. Bueno, para empezar les voy a decir qué es auscultación. La auscultación es la exploración de los sonidos que se causan en el interior del ser humano o de un animal. Auscultación se causa en la parte abdominal o en la parte torácica del ser humano o del animal. Para oír estos ruidos se necesitan unos implementos muy necesarios como son el fonendoscopio, que es el que tengo allí en mis manos, o con esto se puede apreciar la auscultación en el ser humano o en el animal. Las diferencias anatómicas son las líneas que son todas paralelas a una recta que pasa por una columna vertebral. Por atrás está la línea vertebral que pasa a la apófisis espinosas, que son las líneas escapulares derecha e izquierda. Pasa por la punta de las escápulas, que pasa delante de las axilas, que es la línea axilar media que pasa por la mitad de las axilas, y la línea axilar posterior que pasa por detrás de las axilas. Por delante está... Mi nombre es Laura Rezarte y le voy a hablar sobre la auscultación arterial. Para realizar la auscultación arterial tenemos que usar los 3 dedos centrales de las manos usando los pulpeos, nunca las puntas. Haremos una ligera presión y como es un ritmo regular, lo tomamos en 15 y 30 segundos y lo multiplicamos por 2 o por 4 y lo palpamos en 1 minuto. Empezaremos de forma ascendente. Siempre tenemos que tener en cuenta que si vamos a empezar por el lado derecho, tiene que ser la mano derecha. Aquí estamos detrás del estrado de la oreja y vamos a tomar la pulsación siempre con los 3 dedos. Acá nos vemos con el dedo pulgar. Aquí lo que vamos a tomar es el pulso carotídeo y vamos a tener los 3 dedos de nuevo, mano derecha, lado derecho. Aquí hacemos una leve presión para tomar el pulso occipital en la protuberancia occipital, siempre con la mano derecha. Ahora el lado izquierdo con la mano izquierda. Detrás de la clavícula vemos una proyección y vamos a tomar el pulso de la subclavial. Presionamos con los 3 dedos. Para este pulso braquial extendemos el brazo del paciente, colocamos la mano izquierda, colocamos los 3 dedos y sentimos la pulsación braquial. Bueno, para este pulso le decimos al paciente que extienda la mano, se la apoyamos con nuestra mano derecha, nos apoyamos de nuestro dedo pulgar izquierdo, nos dirigimos en el borde, con los 3 dedos tomamos el pulso radial. Para tomar el pulso aorta en el abdomen le pedimos al paciente que respire, damos unos pequeños toques y nos dirigimos a pulsar con nuestros 3 dedos examinadores y presionamos. Aquí vamos a tomar el pulso pedio, colocamos nuestro dedo izquierdo en la parte plantar del pie y contamos del primer dedo al segundo dedo los extensores. Colocamos nuestros 3 dedos y tomamos el pulso. Para tomar el pulso tibial posterior, colocamos nuestra mano izquierda en la planta del pie, lo volteamos, colocamos nuestros 3 dedos y nos apoyamos con el dedo pulgar